بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъасеб нилъер вагӀза ГӀашурал къоялъул хиралъиялъул. وعن النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасдасан бицана: من صام يوم عاشوراء, МухӀаррамалъул 10-абилеб къо, ГӀашурал къо, гьеб къоялъ кӀал ккурав чи, كتب الله له, Аллагьас гьев чиясе хъвала, ألف حجة ألف عمرة, 1000 хӀеж гьабурабги, 1000 гӀумра гьабурабги кири. وأعطى ثواب 1000 شهيد, Аллагьас гьесие кьола 1000 шагьидасул кириги. ГӀашурал къоялъ кӀал ккурав чияс. وكتب له أجر ما بين المشرق والمغرب, машрикъ-магърибалда гьоркьоб бакӀ цӀураб кири. وكان كمن أعتق 1000 نسمة من ولد إسماعيل, ИсмагӀил аварагасул лъималазул, авлахъа гъосул рукӀарал лагъзал тархъун, цинги 1000 лагъ тархъараб кириги. 1000 лагъ тархъараб кириги кьола гьесие. ويكتب له 70000 قصر في الجنة. Алжаналда жани гьесие 70000 хъалаги бала. وحرم الله جسده على النار, Аллагьас гьесул черх жужахӀалъе хӀарамги гьабула. Гьоб, цо чиясда ккезе бегьула, вагь, цохӀо къоялъ кӀал ккунилан мун, гьебго щинаб жойищин букӀунеб, кьолебиланха. Аллагьасул цӀоб гӀажаибаб жо букӀуна, Аллагьасул сахаватлъи гӀажаибаб жо букӀуна. Аллагьасул кьей нилъер кьеялда релълъараб букӀунаро. عطية القوم بقدر أقدارهم илан букӀуна. Лъица бугониги кьолеб жо, дов чиясул сахаватлъиялъул, досул къадру, Аллагьасда аскӀоб бугеб макъамалъул, даражаялъул къадаралда букӀунал абулеб жо ккола, цинги уже Аллагьасул сахаватлъиялъул гӀурхъиги гьечӀелъул, Аллагьасул хазаниялъул лъугӀун ккеги гьечӀелъул, рахщи къай дагьлъиги гьечӀелъул, Аллагьасул кьей гӀурхъи гьечӀеб букӀунилан абулеб магӀнаха. Аллагьас ризкъилъун гьабегиха, гьеб щолеб куцалъ хӀурматалда, адабалда гьеб кӀал кквезе Аллагьас тавфикъги кьегиха. وفي حديث آخر, цоги хӀадисалда буго: من صام يوم عاشوراء أعطي ثواب 10000 ملك, 10000 малаикасул кири хъвала гьесие, ГӀашура къоялъ кӀал ккурав чиясе. ومن قرأ قل هو الله أحد 1000 مرة يوم عاشوراء, ГӀашурал къоялъ 1000 къулгьу цӀаларасе, نظر الله إليه بعين رحمته, Аллагь гьев чиясухъ гурхӀалилаб рахӀматалъул бералъ балагьула. وكتب من الصديقين, гьев сиддикъуназдасанги хъвала. من وسع على عياله, щив чи вугониги жиндир хъизан-лъималазе гӀатӀилъи гьабун ГӀашура къоялъ, يوم عاشوراء. Цинги гъозие кваназе босуниги, ретӀизе босуниги, доре гьанир рачуниги, цо рохизарун, хӀурмат гьабун, гӀатӀилъи гьабун, وسع الله عليه في السنة كلها, гьеб тӀубараб гьеб соналъго, лъагӀелалъго Аллагьас гьесие гӀатӀилъи, эркенлъи, рахӀат гьабула. Аллагьас гӀемерал лъугьа-бахъинал гьарураб, гӀемераб лъугьа-бахъинал ккараб къо бугила ГӀашура къо. اصطفى آدم, Адам авараг, авараглъун жиндиего Аллагьас тӀаса вищараб къо, ورفع إدريس, Идрис аварагасул даража-макъам борхараб, واستوت سفينة نوح على الجودي, Жуд абураб мегӀералда тӀад НухӀ аварагасул гама, доб цӀадги къотӀун, лъимги гӀодой ккун, доб гама доб мегӀералда тӀад хутӀараб къо, доба тӀад гьеб гама чӀараб къо ГӀашура къо букӀана. بعد أن مكث الماء على الأرض 150 يوما. ونزل الماء في 40 يوما بلياليها. 40 суткаялъ гьоркьоса къотӀичӀого, ведрабаца тӀолей гӀадин бан буго цӀад, 40 суткаялъ гьоркьоса къотӀичӀого. Цинги тӀолго дуниял лъелъ букӀун буго, тӀолго дуниял. Гьанже гьагъадин лъелъ тӀолго дуниял букӀун буго 150 къоялъ. КӀиго моцӀги, хадубги лъабго моцӀалъ гурищха? Лъабго моцӀ гӀезе 10 къо хутӀараб гӀадин заманалъ. Я. Щуго моцӀ. Математикалъе лъикӀ гьечӀо къагӀида. Цинги 150 къоялъ лъелъ букӀун буго дуниял. فكان ماء العيون, иццазул лъимал, أصفر, тӀогьилал. Нужеца цо батӀияб цӀар абула тӀогьилал абизе. ГӀубил абилищ абула нужеца. وماء السماء, зодосан балеб цӀадал лъим, أحمر, багӀараб букӀун. وأنطق الله السفينة, Аллагьас НухӀил гама кӀалъазабун буго. فقالت, гамаялъ абун: لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين. Аллагь цо гурого гьечӀо, цере рукӀаразулги, нахъа рукӀине ругезулги киназулго Аллагь БетӀергьан. أنا السفينة التي من ركبني نجا. Дун буго гама, дида тӀад вахарав чи хвасарлъулеб. Абун кӀалъан буго гама. ومن تخلف عني غرق. Цинги дида тӀаде вахинчӀев чи гъанкъизе вуго, гьалаглъизе вуго. ولا يدخلني إلا أهل الإخلاص, дида тӀадеги вахине гьечӀоха ихласалъул агьлу гурони. Ихласалъул агьлу гурони дида тӀадеги рахизе гьечӀо. Цинги гьаб жо жакъасеб ситуациялда релълъинабизе бегьула. Жакъа нилъерги гьадаб НухӀил тӀупан гӀадин, уже питнаялъулъ гъанкъулеб буго дуниял. Магьди вахъиналда гьедин букӀине кколеб буго их. Питна тӀибитӀизе кколеб буго киса-кибего. Цинги жакъа церехъабазда нахърилълъин, цинги муфтият, нилъер гӀалимзаби, цевехъан кквей, гьеб жо буго уже нухӀил гамитӀи рахиналда релълъараб жо. Гьеб буго нилъеда гӀалимзабаца ахӀулеб жо, гъанкъизе чӀоге, гьале гьаб гамиде раха. Гьаниб тӀаде вахарав чи хвасарлъула, вахинчӀев чи гьалаглъула. Но гьаниб тӀаде бокьа-бокьарав чи вахунаро. Агьлул ихлас. Ихласалъул агьлу гуро гьаниб тӀаде вахунаро. Гьеб буго нилъеда гӀалимзабаз ахӀулеб жо. فنادى نوح على سطح داره: أيتها الوحوش الراعية والسباع الضارية والطيور الطائرة، هلموا للسفينة المنجية. НухӀ аварагас ахӀи бана, рукъалъул тӀохдеги рахун, цӀадги къотӀизе гьечӀо, дуниялги гъанкъизе гьечӀо. Ле, гьал цинги гӀалхул хӀайваналги, гӀи боцӀиги, зодор ругел хӀинчӀ-гъедуги киналго гамаялде раха. Гамаялде бахинчӀебщинаб жо гьалаглъизе буго. Аллагьас хвасарлъулел гамиде рахинаригиха нилъ. وكشف الضر عن أيوب. Айюб аварагасасан балагь Аллагьас борхараб къо ГӀашурал къо букӀана. وخرج يونس من بطن الحوت بعد 40 يوما. 40 къоялъ ччугӀил чохьониги вукӀун, Юнус авараг гъваса къватӀив вахъараб къо ГӀашурал къо букӀана. واجتمع يعقوب بيوسف بعد 40. 40 соналъ ратӀалъун Якъубги васги, Юсуф аварагги ГӀашурал къоялъ данделъана. وولد عيسى ورفع إلى السماء. ГӀиса авараг гьавурабги, гъов зобалазде вачарабги кӀиябго къо ГӀашурал къо букӀана. وتزوج النبي صلى الله عليه وسلم خديجة. Нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Хадижат, радияллагьу гӀангьа, тӀоцесей чӀужу ячараб къо гьеб букӀана. وخلق الله السماوات والأرض والقلم وآدم وحواء. Аллагьас зоб-ракьал рижарал, къалам бижараб, Адам, ХӀава бижарал, كل ذلك يوم عاشوراء. Гьеб кинабго ГӀашурал къоялъ букӀараб жо буго. وفيه تقوم الساعة, къиямасеб къо чӀезе буго гьеб ГӀашурал къоялъ. Гьеб ГӀашурал къоялъул хиралъабасан ккола, балеб как, кӀиго ракагӀат, щибаб ракагӀаталъул алхӀамалда хадур лъабго къулгьуги цӀалун. Дица чанго какалда цо бигьая гӀадинаб бицунеб буго нужее. Салам кьун хадув, 70 нухалъ «СубхӀаналлагь валхӀамдулиллагь ва ла илагьа иллаллагьу акбарги», 70 нухалъ «Аллагьумма салли гӀала сайидина МухӀаммад ва гӀала сайидина МухӀаммад ва саллим» салаватги. Цогиги: «من قرأ آية الكرسي والإخلاص 100 مرة». ГӀашурал къоялъ 100 Аятул Курси, Аллагьуллагьилаги цӀаланани, 100 Къулгьуги цӀаланани, ثم دعا لأبويه, цинги хваразе, эбел-инсуе жинца гьебги кьунани, خفف الله عنهما العذاب وإن كانا مشركين. Аллагьас гьей эбел-инсудаса гӀазаб бигьа гьабула, ширкалда хварал ратаниги. Гьеб къоялъ гьеб жо цӀалун кьунани. Цинги: «من أخذ في يوم عاشوراء شيئا من ماء الورد في إناء», ГӀашурал къоялъ тӀогьол лъимги босун, цо посудалда жанив гъобги тӀун, цинги ведро букӀа, цинги тӀас букӀа, тарелка, гъадар букӀа, цинги кружка букӀа, парччи букӀа. وقرأ عليه الفاتحة سبعا, гъолда тӀаде анкьго алхӀамги цӀалун, тӀогьол лъималда тӀаде. ثم يمسح به رأسه ووجهه, цинги гьагъаб лъим жиндир гьумералдаги бетӀералдаги бахъун. ويفعل ذلك بمن يحب من أهله, жиндир рокьаразул агьлу-хъизамалъулги гьедин гьабун. فإن ذلك حفظ لهم من جميع العلل والأسقام. ТӀаде бачӀунеб ГӀашурал къо щвезегӀан гьеб лъагӀелалъ, гьеб жо гьесие гьев унтабаздаса, цинги балагьаздаса цӀуниялъе сабаблъун букӀина. Анхъвалев вуго тӀехьалда. Бокьараб тӀеха. Бокьараб тӀеха. Гъоб. Гьада хӀежалъаса рачӀунел цо дугьнули бахун жо рукӀунари. Гьадабги бегьулеб батила, гьадабги тӀогьол гьабулеб жо рукӀуни ккола дия. Гьелдаса лъие вугин нилъер цинги хури ахикь букӀунарищха тӀегь? ГӀинтӀидул букӀуна, цинги цогидаб букӀуна, роза букӀуна, батӀи-батӀиял рукӀуна, цинги лъе-лъе тӀегьги рехун, вот лъим бахъизе хатӀад. Бокьараб тӀегьалъул лъим. Цинги гьел ГӀашурал къоялъ цӀалулеб дугӀа буго, анкьго нухалъ цӀалулеб дугӀа буго. Гьединго «حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير» 70 нухалъ абизе. Гьел рагӀаби. ТасбихӀалъул как базе, кӀал кквезе, садакъа кьезе, хъизан-лъималазе гӀатӀилъи гьабизе, черх чуризе гьеб къоялъ, зиярат гьабизе, унтаразухъе раккизе, бесдаласул бетӀералда квер бахъизе, бакъуца холев гъоги тун гуроха, гъосе жо кьезила абулеб магӀнаялда. Цинги малъал къунцӀизе, гьеб доб ГӀарафа къоялъ бугеб 1000 къулгьу цӀали гьаб ГӀашура къоялъги бихьизабун буго. 1000 къулгьу цӀализе, силату рахӀму цӀунизе. Аллагьас тавфикъ гьабеги, ГӀашура къоялъул адаб-хӀурмат цӀунизе. Цинги, كان بمصر رجل لا يمسك إلا ثوبا واحدا. Мисралда вукӀун вуго цо чи, жинца цинги цохӀо ретӀел гурого жиндир толарев. Босанищ букӀараб садакъаде кьун, бикьун, ретӀизе цо ретӀел гурого жиндир букӀунарев. فصلى الصبح يوم عاشوراء في جامع عمرو بن العاص رضي الله عنه. Доба цинги Мисралда бугеб ГӀамру бну ГӀас абулев асхӀабасул цӀаралда бугеб машгиталда ГӀашурал къоялъ рогьалил как бан хадув, цинги гьеб машгиталъул гӀадат букӀун буго, ГӀашурал къоялъ дугӀа-алхӀамалъе гурони руччаби жанир рачӀунаребха. Бихьинал гурони руччаби рачӀунареб. Руччабиги цинги бихьиналги жанир рачӀараб мехалъ, цинги цо чӀужугӀаданалъ асда абулеб буго: «شيئا لله أستعين به على أولادي». Дир лъималазе кумек гьабе, цо щиб букӀани жо кье жиндие, жиндир лъимал руго. فرجع إلى بيته واعتذر ودفع ثوبه لها من شق الباب. Рокъоги ун, цинги тӀад цо ханги жемун, хӀежалда ихӀрам гӀадина жоха, гъоги тӀад жемун, тӀад бугеб ретӀел бахъизеги бахъун, нуцӀида гьоркьосан дой гӀаданалъухъе добги кьун, цинги ун вуго авха. فقالت, долъ абун буго асда: «ألبسك الله من حلل الجنة». Аллагьас дуда тӀад алжаналъул украшение, берцинаб ретӀел ретӀайгиха. Гьадин дун йохизавули, гьаб садакъа дие кьоли. فرأى تلك الليلة في المنام, гьадаб сордоялъ асда макьилъ حوراء جميلة, берцинай хӀурулгӀин йихьулей йиго макьилъ. ومعها, цадахъ кодоб гъолда, تفاحة لها رائحة طيبة, кутакалда берцинаб махӀалъул цо гӀечги бугоанила. فكسرها, цинги гъоб гӀеч кӀихӀи бихъулеб буго ас, فوجد فيها حلة, гъоба жаниб батулеб буго украшение, берцинлъи. فقال, ас гьикъулеб буго: من أنت, мун щийил? قالت, гъолъ абулеб буго: أنا عاشوراء زوجتك في الجنة. Дун йиго доб дуе Аллагьас алжаналда кьурай чӀужу, хӀурулгӀин, цӀарги дида ГӀашура буго. Абулеб буго гӀаданалъ макьилъасда. فاستيقظ, макьидаса ворчӀулев вуго гьав, فوجد البيت قد فاح فيه ريح طيبة. Гьагъа берцинаб гьасда доба макьилъ чӀвараб махӀалъул цӀун батулеб рукъ, берцинаб махӀалъул цӀун рукъ макьидаса ворчӀилалде. فتوضأ وصلى ركعتين, какиги чурун, кӀиго ракагӀатги бан, وقال, ас абулеб буго: اللهم إن كانت زوجتي حقا في الجنة فاقبضني إليك. Я БетӀергьан Аллагь, гьадай дида макьилъ йихьарай гӀадан дир алжаналда йигей хӀурулгӀин чӀужу ятанани, гьабсагӀаталъ рухӀ босе дир. Дун хвезаве гьабсагӀаталъ, нахъе ваче духъего. فاستجاب الله دعاءه ومات في الحال, Аллагьас дугӀаялъе жавабги гьабун, гьагъаб хӀалалъ рухӀ босулеб буго чияс. Гьадин жо букӀуна чияс ракӀ-ракӀалъ гьабураб дугӀа. Цинги чиясе гьабураб кумак, кьураб садакъа, хӀажалъараб мехалъ чиясда аскӀов вати, бусурманчиясул рекӀелъе рохел лъугьинаби. Аллагьас тавфикъ гьабегиха. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.